Ramo-ramo sayuknya balang badar yang bunyi cingkari banyaknya ampek puluh ampek marauk ke ruang tangah inggoknya ke bungo juo. Indah carano bukan kapalang talatak di ruang tangah di lingkuang orang narapek berisi siriah salangkoknya. Siriah nanelok sirah gagang kunyang nembagai tampak wari urek serupa kuku balam daun salawe kipeh cino. 1000 dayang menggatih randah sekiro kata Yahweh. Tiok di jambo tinggi juo jan karatak bertambah mudonya nalai. Karena sirih jo pinang lah katanga, sirih minta dikunyah, pinang minta digato. Kunyahnya kunyah nenek mama nak sanang hati si pangkalan. Coba ulang balik. Indah sayapnya kupu-kupu itu berkilat dan berminyak. Dia hinggap di sari-sari bunga, bisanya nggak ada lagi. Dia berubah, sudah jadi kupu-kupu cantik. Amode itu awak andaknya sudah dilatih badan puasa. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang mendirikan salat tarawih sebelumnya isya berjamaah di musala kita ini dengan tekun, tunduk, ikhlas, tawadu, penuh rasa takut dan penuh rasa harap. Itulah sebenarnya beribadah. Takut ditolak Allah dan berharap diterima Allah. Perpaduan antara takut dan harap itulah yang menjadikan kita semakin khusyuk. Semoga semua ibadah Bapak dan Ibu dan kami yang baru datang diterima oleh Allah. Dan kita harapkan semoga kita dapat pahala malam ini sebanyak tetes hujan yang diturunkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Lai sehat siapa apa ibu-ibu. Bamang ko bagarito jo hidung baru. Kalau di orang lama garito no. Kini nalari pamode namanya. Atau masker. Ya kan? Nam biasokan parui anak ketek nandagi garito ko. Saja Covid itu mului awak. Pindah wah ganti cadar, ya kan? Karena perempuan juga disuruh bercadar, cuma modelnya yang beda. Mudah-mudahan kita terhindar dari segala macam virus. Tapi virus yang paling berbahaya itu bukan corona, bukan covid. Tapi apa? Virus yang dibisikkan oleh iblis ke dalam hati kita sehingga hati ini durhaka kepada Allah. Namun anehnya setelah iblis itu berhasil meniupkan virus ke dalam hati kita, tapi ketika kita akan meninggal kita menyesal sehingga minta balik hidup ke dunia ini. Itu tidak satu surat Allah berfirman. Dalam surat Sajadah ada, di dalam surat An-Nur ada, ya kan? Di dalam surat Al-Mu'minun juga ada. Orang yang telah hampir mati minta dihidupkan kembali. Kalau dalam surat Sajadah apa? Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepala mereka di sisi Allah. Sebenarnya kalau orang sombong di dunia kau pak, kepalanya kan mencorongak. Dikacak baklangan lah baklangan, dikacak batih lah bak batih. Basutan di mato barajo di hati, tidak ada orang yang sagadu awak. Ya kan? Tapi ketika kita akan mati, orang yang congkak dan sombong itu menundukkan kepala. Tidak sekadar kepalanya tunduk, membana. Kalau orang Padangnya, yuk babanam pokok Padang. Apa katanya? Rabbana ya Tuhan kami.
Absarna, telah kami lihat ya Allah. Apa yang dilihatnya? Kalau dia yang sombong itu, dia sudah melihat bagaimana gejolak neraka. Sudah diperlihatkan kepadanya ketika akan mati itu. Wa sami'na, kami dengar ya Allah. Farji'na, kembalikan kami ya Allah. Na'mal salihan inna muqinun, kami akan beramal saleh dan meyakini. Tapi liamuh Allah membalian? Tidak. Kerana ajalah sampai. Iya kan? Kemudian dalam surat Al-Munafiqun adalah tu. Manyasa nak bersedekah. Manyasa nak berinfak. Katanya ke Allah. Allah menyuruh dia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut. Infakkanlah hartamu sebelum hadir kematian kepadamu. Itu tidak didengarkan semula. Tidak didengarkan. Bertahun-tahun tidak didengarkan. Malah puluhan tahun tidak didengarkan seruan itu. Tapi biang katabuk gantiang kaputih rantak penyudai tanun kilik penyudai hujan, malaikat mautlah tiba, katanya. Minta tangguh kematian. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Bagaimana kalau ditunda kematian saya ya Allah? Saya tidak berimpak sedikit lagi. Semua harta saya akan saya impakkan. Tapi tunda kematian kami. Apa kata Allah? Wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Seseorang itu apabila sampai ajalnya tidak bisa ditunda lagi. Ambo kalah sampaian di ayat di atas bangkon dah undangan ke Allah kini mati selang lai je Allah. Tu kalau inyo laki-laki tu. Babayo ndak kalau awak sombong ke Allah. Babayo bapak. Babayo, makanya jangan sombong kepada Allah ini. Kita dilatih beribadah ini untuk merendahkan diri, untuk tawadu. Dalam prakteknya ketika kita sujud, rendahkan yang awak dari tumit. Kalau imam pagi hari Jumaat tadi membaca surah sajadah, wahum la yastakbirun, kecik imam, mereka tidak sombong, maka kita langsung terjun ketikar ke bawah tanpa ruku, kita sujud. Sajadah wajhiyah lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sab'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Baru bangkit balik kata. Baca ayat balik. Ya sambung ni imam, awak menyimak. Di kalau awak di belakang tu ibu-ibu bapa-bapa jangan kareh-kareh lo awak maco. Terganggu imam di muka. Tadanga dia awak salam. Kebanyakan orang. Asyhadu la ilaha illallah. Munculnya wo nyari yang tu. Wasyhadu. Tak perlu awak makmum tu mengareh-ngarehin lo teranga dia awak salah. Biarlah imam seorang. Kan ada orang Rabbighfirli warhamni wajburni warfa. Tak terganggu orang kiri kanan. Jadi wahum la yastakbirun tu mereka tidak sombong. Sombong kau tak ada nak selesai dah bu. Berapa macam sombong dia bu ke? Itu kena kaji 4 tahun lalu kan? Abian bukan nak balik. Pertama sanduk sombong sanduk dukung. Kini bam kau nak tekana ada orang sanduk kalau seorang tekana je ras kuker, mangi-angi je majikjer. Mengucuk talu aja mixer, menggiliang lado aja belinder, membersihkan karpet aja vakum cleaner, suami nangadang kerengkang buser. Adi nak tekana durang sanduk dukung kau lang. Ikan kerana orang tak mengadang nasi lang. Di rice cooker ayahnya diadaan.
Sanduk dukuang tu dibuat dari tempurung saya, dilicinan dia paleh. Setelah diraui, sudah tu dia gia batangkai jo batuang di kabek jorotan. Adilataan di sisiannya di dinding rumah. Namanya tadie. Ya kan? Keceknya ambo hebat. Waang pariu awak hitam tinggal di bawah tung. Di bawah tungku. Ambo di sisian di dinding rancak tinggi derajat ambo. Ndak sadar sanduk dukuang ko do 2 kali sehari merenang yayange. Ya kan? Betanak orang pagi lari kada orang masuk dalam. Betanak orang sore masuk lo ke dalam balik. De acok tabanam dia yayange ko rotan lapuk bilah pacah sayak pacah. Kama badan sudah tu? Tak campak katong sampah. Josia badan kamangadu mangkonyo jan sombong sanduk dukuang randahan hati kallah. Tunang kedua sombong kudo windi. Apa-apa lihat dojo naik windi. Sekali-sekali naiklah. Manan manang antara kusia jo kudo. Nang kecek kusia manang kudo, nang kecek kudo. Bab itu nang kece kusie walaupun pitih awak dapet tapi merasa kena kantui kudo nya di muko je. Kantui kudo ko ndak berarah baunnya depan. Dijaya kenyataan manang kusie kalah kudo. Kalau di Padang ko pak tampai kusie makan tu di rumah makan Terambulan di Bandaulo. Anyo minta nasi empera tu dalam ponyo bawa ke teh vendi tu. Ledo bawa sonyo ke kudo ko asam badang do je. Ledo. La 2 kali kusia ko makan empera kudo ko dapat sagu bacancang tu. Ko kancang lari babui haye selero. Ko talambe lari cambui gatah nan diarangan. Ndak itu. 5 penumpang bendi dia lo, cie penumpang bendi dia lo, paneh hujan bendi dia lo. Kok lahi bebas sendak ada. Awak dikendalian jo tali kakang. Sudah tu mato ditutui kiri kanan. Ibu Allah mencuba bertanya ke kusia bamang ko mato kudo tu ditutui. Alo lai. Ambo lah mau cuba. Ya kan? Bamang ko batutui nama to kudo ko bapak supaya jangan nampak di kudo ko urang magi pitih kawak je. Tidak merasai kudo. Apiti kusia menyimpan. Kalau tiba di rumah tangga si anak kusia ko ustaz. Nan kusia tu istri, nan kudo tu suami. Tidak ibu-ibu so minta pitih ha. Jadi apa-apa sadarlah awakku. Nan katigo sombong padiampo. Padi baisi baanyo dalam sawah tu. Begitunya. Nan padiampo ba? Mencorongak kateh. Bamang ko mencorongak isilah do. Ambo tinggi semampai gagah je. Waang pendek bungkut je. Padi berisi ko sabar sebiarlah wa anggagah tinggi ambo pendek bungkuk biarlah. Kutiko menyabi padi ampo ko tatap disabi orang pak. Kutiko mairi jo malambui tatap diri orang jo dilambui. Tapi kutiko mangin sinan badan tasisi. Ikolah nanyo laguan de Pak Zalmon almarhum Ratok padi ampo. Maka ditanyuan nyolo ninggal. Ya kan? Apa baalai? Alhamdulillah dia boleh dapat pantunnya cie. Ambo baca na. Jadi nan padi di beko pantunnya tu. Padi tadi ampo nan boneh kama jatuhnya kan. Kalau piek ketika orang mangin tu nan ampo tabang keluar dek pada ringan. Padi nan boneh tadi dibawa orang pulang. Lah sudah dihitung zakat padinya anak 10%, sudah tu dijamuan orang deler, di kakak ujung jari. Ya kan? Lah masih ditumbuk. Sudah ditumbuk diindang. Sudah diindang dipilih hatta.
lah dipilih atah dibasuh dalam panci, dimasukkan ke dalam periuk, di tanah orang. Dia pian orang menanak tu kambang lumungo limau nasi tadi jadinya. Dibuat orang semalado, bakinco jo laut teri, ya kan? Kemudian sudah tu dibanyak anak samnya, diwok anuang taruang. Ketika orang menyuak nasi jo talu dadar, Bismillahirrahmanirrahim. Bara baiknya nasib padi bersih. Tapi nampak di ampo tadi pak, bapaneh hujan di bawah jarami. Awak nak dibawa orang pulang? Itiak kalau ia makan ustaz, koknya makan itiak lawaan. Itiak tu munculnya pakai filter. Tantu dinyo nampo, tantu dinyo nan barisi. Orang kok kepala dang ladole. Nyoba kalah badan sama jo jarami. Sinan baru maratok, itu naratok padiampo. Aba pantunnya. Lapeh nandari pasawaso, anda menyalang simpang canduang. Kakida kepandakian malang mana jadi padiampo niat nak samo masuk lumbuang di sisi angin di tampian. Jadi judulnya buat sekoratok padiampo. Ni orang nak merekam kau santiaw buat judulnya apa? Awak usulan itu judul. Jadi orang yang sombong kalah tak sisih nanti di akhir. Ada orang bertanya, Pak Ustaz, nan menciptakan manusia itu Allah, ya kan? Kemudian manusia nan durako tu nyobaka di Allah, jo narako. Manusia durako dibaka jo api narako. Ndak rugi Allah tu nyola payah menciptakan. Jawabnya, orang ke sawah bapak-bapak ibu-ibu pertama sekali nyo ke sawah tu, ya kan? Nyolunaan dulu ke dulu. Konyo masuk naik. Sudah jenam padi. Nyo siangi rumput na mengganggu padi. Tu nyo agi pupu. Ako ado beko buruang nyo garo. Supaya janabih di buruang padi. Abe ko lah masak nyo sabi. Nan nyo bawa pulang nama. Nama. Nam berisi tadi kan. Nan nampo tu nyo bawa pulang. Aduh, supaya itu je Allah. Saya hebat orang ke sawah, ndak amunnya mau padiampo pulang nampak isi ndak ada. Jadi orang yang dibakar di neraka kok, asamo je padiampo tu. Nyobakar sudah Allah ndak ada gunanya tu. Kerana ndak taat ke Allah. Jadi dengan amalan-amalan Ramadan yang kita lakukan setiap hari ini, semenjak subuh tadi kita sebelumnya salat sunat fajar. Mungkin sebelumnya qiyamul lail. Mungkin sebelumnya setelah berwudu membaca Al-Quran. Sesudah tu takana lo dewa ada di rumah nyelataan di pengurus mensaji celiang anak yatim. Ni kami itu pak. Banyak lo dapat tih itu pak. Paralon ko nyo potong di pengurus menpanjang wa. Atu nyo dia tutui nyo dia bapo. Anyo entang ke tiok rumah. Banyak pitih dapat itu pak. Nak celiang masjid, pilih masjid kok jalan ada orang pura-pura lalu pak, nak nyuci dah. Ya kan? Antahan itu ke rumah. Ya kan? Ya kan? Itu di kami di Limau ni banyak isinya. Walaupun piti yang kata 100 kan, 1000 karet tu. Tapi barek banyaknya. Ya kan? Kalau celiang di jalan masjid kau ada orang itu. Saya ketika celiang ni lah, alat lampau celiang tu jaga dia. Tak siko dari tempat lain. Siko mah ada orang itu. Akhirnya nanti amalan-amalan kita ini menjadikan kita berubah kepada yang lebih baik. Itu harapan kita, itu usaha kita. Untuk itu kita minta tolong juga kepada Allah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Jangan dibaca ayat tu ketika salat sahabat. Dia kenderaan baca di mas saja baca. Kalau indah Allah nak menunjuki jalan bengkok nang kita tampu. Percayalah. Ihdinas siratal mustaqim. Minta tolong ke Allah tarik. Nanti akhirnya awak berubah kepada yang lebih baik.
Apa yang lebih baik tu? Aku contoh. Di kampung ambo ada ulek bulanceh namanya. Di Padang dinamai orang ulek bulu. Ulek bulanceh tu kulitnya sama je daun kayu. Jadi nyo kalau ada di jambu peraweh, di jambu air, ndak nampak dah awak dah pak. Nyo sama je daun tu. Dan inyo ndak baniek nak memantak awak tu. Tapi dia awak ndak nampak tagisi. Tak tanggung sakitnya tu. Kalau lama lah darah, bisa berhenti jantungnya. Itu bisonya. Kemudian, baik kalau lama-lamanya meninggal gata. Kan gata si konannya pentak tu. Adik kau yang kemari, pindah lo yang kemari. Bisa badan tu sambuk, bantu gali gato. Ya kan? Atu lek belancin. Sudah tu nyo curhat ke Allah. Ya Allah. Kalau cuiko ambo taruh itu taniai manusia nama manjek jambu air kok. Ambo ndak sengaja memantak inyo, tetapi tak singguang biso ambo dinyo. Ya Allah, ambo ingin berubah. Kalau jadi ulek bulanceh ko ambo, banyak orang taniai ambo. Ya Allah, izinkanlah ambo berubah. Nyu izinan di Allah pak. Keluar air ludah dimuncuang. Air ludah tu babanang-banang, nyo pintal je tanduknya. Berbentuklah dia kepompong. Kepompong tu saja pak. Kalau lalu keluarnya sini, itu kabanang wol pak. Alaba manfaat untuk awak tu. Air ludah ulek tu nan jadi kepompong tu untuk banang wol. Alaba manfaat tu manusia. Bararinya dalam kepompong tu menginap sampai 10 hari. Tak ada pulang ke rumah bini lama, tak ada ke rumah bini baru. Nyohan yang sedalam kepompong tu. Ya kan? Sampai 10 hari nak makan. Keluarnya beko pak, layu lek je nyalai. Lah berubah jadi kupu-kupu. Di orang Minang namanya ramo-ramo. Malah itu dijadikan persambahan adat kalau orang kaum menganangan Syria untuk tamu. Adat tamu dibawa naik, sambah diangkek permulaan kato Syria secabik permulaan baso. Oh Sultan, iyo, kabarundiannya Sultan sepatah laluanlah, menitahlah Sultan. Ramo-ramo sayuknya balang badar yang bunyi cingkari banyaknya ampe puluh ampe marauk ke ruang tengah inggoknya ke bungo juo. Indah carano bukan kapalang talatak di ruang tengah di lingkuang orang narapek berisi Syria selangkoknya. Sirih nanelok sirah gagang kunyang nembagai tampak wari urek serupa kuku balam daun salawe kipeh cino. 1000 dayang menggatih randah sekiro kata Jawa tiuk di jambo tinggi juo jan karatak bertambah mudonya nalai. Karena sirih jo pinang lah ke tengah, sirih minta dikunyah, pinang minta digato. Kunyahnya kunyah nenek mama nak sanang hati si pangkalan. Coba ulang balik. Indah sayapnya kupu-kupu itu berkilat dan berminyak. Dia hinggap di sari-sari bunga, bisanya nggak ada lagi. Dia berubah, sudah jadi kupu-kupu cantik. Amode itu awak andaknya sudah dilatih badan puasa. Saya doakan jemaah musalla muhajirin ini masuk surga semuanya. Ledo kue bu. Lai kata ngala. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.